bolon. Di partikienon, rodo siya tonga-tonga ni pungan doga rito ng sa Kota Batam. Tarlumobi dihamuna natutuan nami. Nong disima udulate. Adong do dibuat pungata songod dalan makalaso pungata nate. Oke. Dohonon ma songon hatani tua ate. Nak songoni di nokku. Adur haduka ma tugu-tugu ni lobu. Adur hatiti ma tugu-tugu ni horbo. Pepeng sarma tua ma. Damong do dainong. Patugu-tugu pahopu. Satu nomor nini. Satu nomor nano. Oke. Semangat. Oke, mantap. Jala di partikienon ala rodo adong piga-piga perwakilan lekamu majo tiki dihami pasat kami majo pertikian tu sektor Nusa Punggur. Mula tema di Tuhan, mula tema tutudu hita salutna poparan de puta uga arito nang sekota Batam so songon sektor Purgur. Mula tema tong dihamu nang udah nami rodo hami son tonga-tonga ni pungata ima sektor Nusa Punggur. Ima di nabangado pigo kondo jojo muna. Jadi di sope nang udah di haroro nami sian tonga di pungata sektor Nusa Punggur tu songonope haroro nami lasmaro hamuna di haroro namion. Selam tidak boleh Tuhan matutu di hamu hai pasal terlumu betong duda nami natohon di parsa itu napala di tikion. Sai hitok kami tutu kapan nahi tujuan daerah tihan udah di sana udah nami. Jadi untuk kamu pengantin jumolo pasal kami selamat berbahagia dan selamat menempuh hidup baru dalam nikah rumah tangga. Jadi tongtu si Marwan, kami bangga Marwan dengan semangat untuk melaksanakan dengan pernikahan kita, pernikahanmu ini. Kami bangga, sangat bangga sekali. Betapa capeknya kau sendiri yang melaksanakan semua ini. Jadi siang giak mamang habenget tomak di halo jomi. Siang giak mak rumah tangga na sitiruok ko tujulan ni arotak kana perpudi. Sebelum puamang merhasotan hos singot si dohonok kuasa perlu singot tombung. Dua do amang na tua-tua alai nung di pasada tuha kunung merhasotak ko gabe opat mak na tua-tuamu. Alai merpangido kami tuho momos. Iko boy momos yang amang gabe dua bae nomon unang mabain simatuami gabe semua anggap maikon ikom mabain namui na tua-tuamu amang da. Asa sangap pamitong ditongo-tongo ni keluarga besar rumah pea. Badua muse ho nama panggati ni bapak. Unang lupa ho mamasugi pungata. Baik di persahu tahun, baik di togari tonang, suang songon itong di pungan ni rumah pea. Asa tanda mga anak ngiraja na mga songon di majo na buhay tapasa tau hatasu tuhamu ani anak konami untuk para main nami. Asa songon di situ tua dohonokku. Balitang manapagabe tumudalo si taduan. Ari muda dadu tong gabe mol takasamu olo marsi pauloluan. Sa solo sa amin natu bertean. Nunga sa betong na pinasit ni sa kapan ni roh dosa. Sa mahamu tu panggabean jala horas. Molate. Ala nakibetulas si Marwanon anggota na poso na dito nang. Arong ko na poso na ro. O na warning ko nonon. Okay. Pas at tayo mabuse. Tu dewa nadat. Sahata mahita, abang. Jadi mau lihat tema di Tuhata. Dihamu pengantin, angginiba. Berengau makatai. Marwan. Jadi mau lihat tema di Tuhata. Lasrohata. Molo dipikiri hamu bereng ma torop ni jolma naro di lotaun. Lasroha. Sudi dang alani denggap basata. Holan alani asidot holong ni rohani Tuhani. Nunga huboto hami tung sungodia pribadim dina maradopon aka na tua-tua tarlumobi di damang parsinuan suang songninang di dainang pangitubu. Dung mabuka parumah tangga on na baruho tentu pertahatom maidah. Suang soni nang maradopon
rajani hula-hulata si matuap. Habenget tomma haburju homma. Asatadaho anak ni raja. Sadanai pesan nami nungatung dengga parsaoramu dia kapungon ni yanakod nami ima punguan naposo. Terus somma masuk maho tupunguan ni na tua-tua tung di dia ho maringanan di seluruh Indonesia. Masuk mahotong muse tupunguan ni hula-hulai punguan ni simatuap. Suang soninang tupunguan ni siregar. Suang soninang tupunguan ni hula-hula ni hula-hulai. Masuk maho muse tu parsaurat di namar dongas sahuta. Ala sude ulaonon sianido borhat saluhutna akanaro dinalau makalason ima ulaonon marhite-hite tangiang do pasu-pasu nanaeng si pasaton nina sida tu keluargam. Jadi las rohanami jala pos rohanami tuhamuna dua. Tangiang nami tutuhata bagas mahamu marurat tuturu. Tugu mardaka tugicak. Marating tuapirang, marating tusiamun ribunang bulungna. Sadanai adong do si pasaton nami sian Dewan Adat Sekota Batam. Setabi di hamu raja ni ula-ula nami molotung peu pasata non tutangan ni dainang. Lasma rohata. Jadi ima tutu soni do hata si tua-tua ma si dohonokku PG sakaripang gutur pangalapoki. Songon miak-miak ni hata dituturi di dapoli. Sisa datahi mahamu sisa dauluan. Rap manipung ia tuturu. Rap mangakat ia tukijang. Tua masaluna kapasu-pasu nahu pasata misuang soninang sian hula-hulata tua baramuna abing dia bingamuna. Soni ma naboy hupasatami. Mole ate ma dihita salutna ditabai Dewan Penasehat ma. Dihita paniroi tujulom mahita. Sisa dahata mahita? Oke, mulate. Dihuamang di las nirohami. Las nirohanami. Jadi huidahami ulau tahun masai bagak do jalauli. Hamulai tohonot tamai tutuhan nanti amang dah. Dihuamang jala mangidu hami tuado pamu. Boy do songon tagading anak ngi tagadingi mengajari tagadinga dia si suara anak. Jadi boy do damang mabai tujolu non